Gak mau makan sayur mentah karena takut gak enak? Sini-sini, aku ajari bikin green smoothie yang pasti enak. Cocok banget buat pemula. Campur sawi banyaknya kira-kira sepertiga bagian dari wadah, dan nanas sepertiga bagian juga. Tambahkan susu kedelai atau susu nabati lainnya. Beri kurma sebagai pemanis dan kayu manis bubuk secukupnya. Blender hingga halus. Selain enak, jus ini juga banyak manfaatnya, seperti antiinflamasi, mengurangi kadar kolesterol jahat, melawan radikal bebas, membantu detoksifikasi, dan mencegah kanker. Nah, udah jadi, selamat mencoba!